Hola amigos, bienvenidos a tu canal Blog de Animales. Hoy te hablaremos de mi gato hace ruidos al respirar, causas y qué hacer. Si deseas ampliar el tema o conocer mejor a tu mascota, puedes ingresar a nuestro blog haciendo clic en el enlace que te dejaremos en la descripción del video. Ahora sí, comencemos. Las dificultades para inhalar y exhalar aire provoca que el gato haga sonidos extraños al respirar y son un problema que debe ser atendido por el médico veterinario, ya que puede ser un indicio de alguna enfermedad que puede poner en peligro la vida del felino. Por esta razón, aquí te contaremos las causas y qué hacer cuando el gato hace ruidos al respirar. Pero, ¿cómo diferenciar un ruido respiratorio normal y uno anormal en mi gato? Un gato que se encuentre completamente saludable no genera ningún tipo de ruido al respirar, a menos que pertenezca a cierta raza felina, de la cual te vamos a hablar más adelante. Es por eso que ahora te hablaremos de algunos sonidos que hacen los gatos con buena salud. Número 1. Los ronroneos. Los ronroneos son uno de los sonidos más comunes que los gatos suelen usar. Esto lo hacen cuando están en una posición tranquila y relajada. Número 2. El ronquido en los gatos. Se produce cuando están durmiendo en un sueño profundo y tienen que forzar la respiración. Número 3. Sonidos extraños. Los gatos pueden llegar a utilizar diversos sonidos para comunicarse con el entorno que los rodea. Entre ellos están los llamados de auxilios, llamados sexuales, gruñidos largos y cortos, hasta el castañeteo. Pero, ¿cuáles son las causas no patológicas de que tu gato ronque muy fuerte? Pueden haber algunos sonidos no patológicos y a continuación te los mencionamos. Número 1. Raza branquiocefálica. Existen ciertas razas de gatos que por la taxonomía que poseen realizan fuertes sonidos al respirar. Esto se debe a que cuentan con una nariz muy pequeña, fisiología craneana anormal y vías respiratorias estrechas, y se pueden notar fuertes ronquidos cuando duermen. Número 2. La posición en que está durmiendo. También es posible que un gato que no pertenezca a una raza branquiocefálica haga fuertes ronquidos al dormir, debido a la posición que está adoptando, y hace que se bloquee la nariz y eso lo hace roncar. Pero, ¿qué enfermedades pueden estar relacionadas con el ruido anormal? Hay unas enfermedades como son asma felina, rinotranqueitis felina, derrame pleural. Cada una de estas condiciones debe ser chequeada por un médico veterinario. Quizás a esta altura del video te preguntes, ¿es necesario acudir al veterinario si tu gato ronca anormalmente? Si sientes que los ruidos que hace tu gato al dormir o cuando está despierto no son algo normal, es mejor prevenir algún problema y llevarlo al veterinario para que sea examinado. La detección temprana de las enfermedades respiratorias es fundamental para preservar la salud de un gato. En vista de lo que hemos considerado, esperamos haberte ayudado a saber sobre mi gato hace ruidos al respirar, causas y qué hacer. Si te ha parecido bien el video y te agradó, apóyanos mediante un like o un comentario. También puedes suscribirte al canal, que es totalmente gratis, y activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cuando subamos nuevo contenido. Hasta la próxima, amigos.